У найновшей емисиї Добри вечар, Войводино вам представиме приручнїк за роботу националних совитох у Републики Сербиї, котри финансовали и пририхтали Европска уния и Совит Европи вєдно зоз Министерством за людски и меншински права и дружтвени диялоґ. О нїм буду бешедовац Олена Папуґа, державни секретар у тим министерству, и Таня Арва-Планчак, секретарка Националного совиту Руснацох. Потим сце годни опатриц ширшу розгварку зоз Миланом Пилипом, предсидательом Уряду влади Словацкей за дияспору, котри прешлого тижня нащивел Руски Керестур. За трецу часц емисиї зме порихтали знїмок концерта ансамбла Пулс зоз Прешова, котри отримани 2017. року у Новим Садзе. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин и 30 минути.